Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Śpiewajmy aniołom, wiernym stróżom ludzi, których Bóg Wszechmogący dał za opiekunów ułomnej naturze, aby nie uległa złośliwym wrogom zbawienia. Gdyż anioł zdradziecki, który runął w piekło, słusznie pozbawiony pierwotnego blasku, płonący zazdrością, chce wypędzić z nieba przez Boga tam zawezwanych. O czujny aniele, stróżu tego kraju, przybądź tutaj pośpiesznie, aby strzec mieszkańców przed duszy chorobą i odwracaj od nich wszelaką groźbę zamętu. Niech będzie na zawsze chwała Bogu w Trójcy, który opatrznością świat ogarnia cały i rządzi na niebie, ziemi i na morzach, a wielki Jego majestat. Amen. Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Wysławiajcie razem ze mną Pana. Wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Bójcie się Pana wszyscy Jego święci, gdyż bogobojni nie zaznają biedy. Bogacze zubożeli i zaznali głodu. Szukającym Pana niczego nie zabraknie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Niech Bóg będzie błogosławiony. Strzegł mnie Jego anioł. Zbliżcie się, synowie, posłuchajcie, co mówię. Będę was uczył bojaźni pańskiej. Kim jest ten człowiek, który życia pożąda i długich dni pragnie, by się nim cieszyć? Powściągnij swój język od złego, a wargi swoje od kłamstwa. Od zła się odwróć, czyń co dobre, szukaj pokoju i dąż do niego. Oczy Pana zwrócone na sprawiedliwych, uszy Jego otwarte na ich wołanie. Pan zwraca swe oblicze przeciw zło czyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana. Zło sprowadza śmierć na grzesznika. Wrogów sprawiedliwego spotka kara. Pan odkupi duszę sług swoich. Nie zazna kary, kto się doń ucieka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
niech Bóg będzie błogosławiony. Strzegł mnie Jego anioł. Błogosławcie Boga niebios i wysławiajcie Go przed wszystkimi żyjącymi, bo okazał wam swoje miłosierdzie. Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł. I czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym, i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony, ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się niebiosa razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławcie Boga niebios i wysławiajcie Go przed wszystkimi żyjącymi, bo okazał wam swoje miłosierdzie. Anioł przyszedł i stanął przy ołtarzu, mając złote naczynie na żar, i dano mu wiele kadzideł, aby dał je w ofierze jako modlitwy wszystkich świętych na złoty ołtarz, który jest przed tronem. I wzniósł się dym kadzideł jako modlitwy świętych z ręki anioła przed Bogiem. Bóg rozkazał swoim aniołom: będą cię strzegli na wszystkich twych drogach. Bóg rozkazał swoim aniołom: będą cię strzegli na wszystkich twych drogach. Będą cię nosili na rękach, abyś stopy nie uraził o kamień. Będą cię strzegli na wszystkich twych drogach. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg rozkazał swoim aniołom: będą cię strzegli na wszystkich twych drogach. Aniołowie, którzy strzegą dzieci, zawsze wpatrują się w oblicze Ojca mojego w niebie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. A Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Aniołowie, którzy strzegą dzieci, zawsze wpatrują się w oblicze Ojca mojego w niebie. Składajmy Bogu dziękczynienie i błagajmy, abyśmy na wzór aniołów, którzy pełnią Jego wolę, ochoczo przyjmowali Jego słowo.
Królu aniołów, zmiłuj się nad nami. Boże, Ty ustanowiłeś aniołów zwiastunami swoich cudów. Spraw, abyśmy przy ich pomocy mogli głosić ludziom Twoje wielkie dzieła. Królu aniołów, zmiłuj się nad nami. Panie, aniołowie nieustannie głoszą, że jesteś święty. Spraw, aby Kościół zawsze oddawał Ci chwałę. Królu aniołów, zmiłuj się nad nami. Ty rozkazałeś swoim aniołom, aby strzegli sług Twoich na drogach ich życia. Daj, aby wszyscy podróżujący powrócili do siebie w pokoju i radości. Królu aniołów, zmiłuj się nad nami. Ty poleciłeś aniołom, aby ludziom zwiastowali pokój. Spraw, aby narody oraz ci, którzy nimi rządzą, kierowali się natchnieniem aniołów pokoju. Królu aniołów, zmiłuj się nad nami. Kiedy poślesz aniołów, aby zgromadzili Twoich wybranych z czterech stron świata, zalicz wszystkie swoje dzieci do grona zbawionych. Królu aniołów, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności posyłasz nam jako stróżów Twoich świętych aniołów. Spraw, abyśmy zawsze znajdowali u nich obronę i cieszyli się ich towarzystwem w wieczności. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.